Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensra mujlisor báiyain, beca beci cúkuriya. Koumor hókor mazé koumolla mehénnot goródde báiyain, zetará niki asó, Allah tabaraka wa taala onorar hédmotore, mehénnotore kobul gorí louk. Toi zedún niki guruf bátor mazé confuse ói giyói, uti endilla hoiyé, iti endilla hoiyé, héen hoiyóre ziín niki abas ókkol neelor guruf bátor mazé, onora iín bon gorí félo. Onora iín bon gorí félo, iín loi honó faida nái. Ziyán Allaye hoiyé, Allaye hoiyé de híyanore dóro. Añára aziya Allar naformani de tolla, añárar dua Allaye kobul no gorér de tolla, añára dec sára, koumiyot sára óiyi diya. Allar naformanir duara dec sára, koumiyot sára Allaye banaiyé de. Yián onorattu beggúnottu héyal gora foribó. Allaye ziyán hoiyé híyan zodi goródde óile, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Eçé bútore aiyó. Eçé bútore zedin aiccó, edin kamiyab. Onora hoódde añára eggúa fathi, uti hoódde añára eggúa fathi. Tuáñra fathi gorí ki goródde? Koumore bisibólla, koumore dúha dibólla, decór bútore ziín goijjíla 75 bosór foijjonto, híin goríbolla kucíc goillé tuáñra nize baade hálaki zaiba goi. Yiánor uore iman ano goi. Onora fathi, mathi, folana, dosana, oica, moica, iín tana tani bilkúl no goríba. Rifujire saf goríbolla kucíc goró. Rifujir mazé zedún munafek ókkol asé, munafek iín saf goríbolla kucíc goró. Ziín biyari, Allah, Allar Rosulore no sine, koumore bese, dúha de, manúic iín saf goríbolla kucíc goró. Híin zedin saf ói zaiboi, hédin zobine dhahaibó, tuáñra aiyó, aiyó, mor fiçor mazé gór bañdó bái. Tuáñra Rohingya hoó de ibá, Rohingya Tairensra, Arkanor zobinor mazé tuáñrar right, tuáñrar hók, tuáñrar koumiyot hone loiyé de? E ziín fath, math, oica, moica nam dórer, e munafekor fuainde, híinor duara, munafekor fuaindor duara, tuáñrattún beggún loi félai faijjé de. Hétolla ze hone giyé fathir nam dóre, uti gurufor nam dóre, manúic híinore tuáñrar bútottún, tuáñrar dilottún nelai félo híinore. Híin honó zorurot nái añárattún. Añárattú zobin lagedde. Bangladecot aiyóre baár mulkottú hána der, siyasot goródde né? Eé? Nafak ókkol siyasot goródde. Eçé alem ó asé. Aleme su ókkol, tura thík ói zagói. Mastor su ókkol thík ói zagói. Tuáñrar héçe honó ham nái. Tuáñrar hotá fúinne né? Ó munafekor fuain ókkol, Antonio Guterres zibá niki aiccé, duniya alemor kanun loiyóre, eé? Añárar prodhanmontri Daktor Yunus sáb, Doktor Yunus sáb zibá niki asé, híbar awaz ki nille fúnon, fúinno né? Tuáñra agami Idor mazé decór bútore goli faro fán, héndilla añára kucíc goríyum, kucíc gorír. Toi bana tará kucíc goille noóibo, añárattú yó kucíc gorá foribó. Tel diya matár mazé tel dile, tel dahá za de. Toi añára tuáñra zodi thanathani gorí dóile, Allah, Allar Rosulor hélaf gorí dóile, añárar uore Allar laánot aibó de, bálai no aibó. Hé hotalla mor bazi ókkol, beci beci aijja opposite gorí 8 bosór foijjonto, edir dine añára decór bútore goliyoró, añára zobinor mazé añára zai, añárar right loi, añárar hók loiyoró, decór bútore añára tái faittám. Aijja foijjonto gulamir mazé kiyólla táa forer, bacár mazé kiyólla táa forer? Tuáñra añárar kosurir duara. Hé hotálla rifuzire saf goró, munafikin zin niki asé, biyari zin niki asé, ricuwot kibu zin niki asé, dukabaz zin niki asé, híin Ruáingga koumottún niyalai félo. Híin zedin niyalai faribá, tóile tuáñrar añárar notija saf niyalibo. Ar rifuzir mazé onora hoóde de hondilla, Bangladecor hókumotoré, añára rifuzir mazé honó dhaháitor guruf nosai. Ruáinggare, Ruáinggar de asé ki nam hoó, mujahedor nam di, Bangladecor mazé hátiyar loi zine dhaháiti gorér, manúic zulum gorér, rep gorér, kidnap gorér, manúic inore añára onora hókumotoré aros gorír de, añáráre manúic in hótom gorí félo, añára in nosai. In añárar fartiyo no, kessú no, añáráre dhaháiti gorí gorí, añáráre zulum gorí gorí hótom gorédde. Añára dec sára banaibólla, koumiyot sára banaibólla. In foisá loi loi oro koumore kidnap gorédde. In onora Bangla hókumotoré zanaiyó. Yián añárar ham. Rifuzir mazé honó dhaháit sur bodmac tái no fare fán, endilla torika bano. In fat fat, mat mat gorédde ina, in beggún dhaháit ókkol. Iba cahe alem ók goi, cahe mastor ók goi, in sur dhaháit ókkol. Inor duara añárattú dec sára, koumiyot sára, Allar lanot añárar uore aiccé de. Aijja tuáñrattún rifuzir mazé tiañ kiyólla homi giyé goi, in Allar gozob tuáñrar uore. Kiyá? Tuáñra hókore batel hoór, batelore hók hoódde tolla. Allar lanot tuáñrar uore aiccé de. Hé hotálla bar bazi ókkol, báiyain ókkol, in torika félai do, in lanoti torika in félai do. Zedin añárar decor mazé hók loi, rait loi zaiyóre héçe madarasa gorí, iskul bañdí, zine fuain foribó, hín hók niyalibó de, hók ola, dec ola, decor de asé, muhábbot ola híntu niyalibó de. Iín zedún foijjí añára beggún gulamir tinin giyí, cótkara ane fañszon bála táibo, ar ún beggún gulamir, besa kina, haram halal nai, ítara din no zane, din hárai felaiyé, gurumuc boni giyé goi, hétolla añárar uore Allar lanot aigiyé de. Hétolla báiyain, bálair hókum, buraittú ruká zettót mazé zaibó goi, Allaye hoiyé de, tuáñrar uore azab aibó de héçe bála bura honikka basi no faribá, beggún gorok ói zaibá goi. Hétolla aró beci beci zulum aibó, zulum iín no aibólla onora rifuzire saf goró. Rifuzir mazé sur dhaháit bodmac, fartir nam diyóre koumore zulum gorédde, iín hótom goríbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.